12an bibhag, orthat Buddho Sommek Sombuddho onar sotteyo, jekke Buddho oye, sekkene bhugi piyede 12an kormo pholot bhugi piye. Honna? Sommek Sombuddho. Ei se manobore mana gocche de, o, ekka pap no goccho bujo, gome dale sil paleyo, lokki guri thakko, manjore ohoda no hoyo, manjore bojong hoda no hoyo, manjore ade duri no majjo. Honna hoye de? Buddho. Ei je hotte hoda hode hub ukkare hoyo, dangor hoda ekke proyog no goccho. Sosto kormor bibhag mui ekka guri hoi dong. Sosto, so polla nombor. 12 do 12, ek, dui, tin, ser, pach gurinei so nombor kormor bibhagkanor hoda sombor. Bodhisotto obosthat bile ekbar te hi? Eto medium size poribarot jonmo dharon gocche. Honna? Bodhisotto ta Buddho, ei Gautam Buddho ek somoyot jonmo dharon gurinei guri sigon guro do hobor po, gorib dukke manje, ara iye manuchun, moddobitto manuchun, jemon ikko ama guro, ikko guro den control-ot agon ne? Nei de no? Control-o bare. Te ikkunui seyo bodhisotto podo hure sigon guro loi marble hara, nana hiju hara, hela. Honna? Bodhisotto. Heline hele uggo Pochchek Buddho nange Pindu Soronot nigili. Pindu Soronot nigiline nigilai Buddho sebeden se gurobo indi mukki guri pode pode age. Ate podot hara hela. Te hi gocche? Se bodhisotto Buddhore sene se ekkana iye guri gele, dik guri de dola mela. Honna? Bodhisotto. Ide dola mela dinedi, ta se ide dolabo Buddhor thengot lage. Gocche je thengot lage. Samanyo Buddho phire peye. Ei je phire peye peye, bodhisotto lokkho koti bojor porjonto niroyot norogot ai bhog gocche goi. Jekke manujo hulot jonmo dharon gore, sittun niroy hulottun uddor oye, manusso hulot ene eyo. O pola manjottun mer hei. Tuo hadi no jar se kormo. Last moment-ot piyede Debodotto, Debodotto. Ugure sil mela dede Debodotto. Buddho Sommek Sombuddho. Ojatsotturu hotte hi hoide rajon. Tor do aja puron oye, mo aja do puron noi. A mo aja ekka pure no dibe. Bile to aja hi? Mui do hoide oi Buddhore mari felebatte sang. Tare marinei mui Buddho odung, Sommek Sombuddho odung. Honna hotte? Debodotto. Debodotto jeredi hotte oi. Te hi bile mui hi ottung? More tirondaj, orthat tir maronde, sel maronde bu, je mai sel agedi maronde. Sidikke manuj hoi ekko more thik guri de. Buddhore maribatte, tir maribatte. Te Ojatsotturu 500 tirondaj Debodottore gojei di. Hoibi? 500. 500ottun te se bajai gojje, jum pari thik se mari paro. Tagi tagi ore hono mij no ja. Sidikkeun bel oye de. Hoijon? 31 jon bel oye de. 500ottun bekkun bad. Bana 31 jon, 31 jon bel oye de. Honna? Debodotto. Ebar Buddho Pindu Soronot ebo. Hundi ebo? Pot do balokkani. Debodotto do hobor no pang te Buddho hundi ebo. Te Buddho jindi eje, hundi hundi eje se pottani diye sebeden tirondajjun. Indi pajjon, undi satjon, indi 10 jon, undi 12 jon gurinei pele di. Honna? Debodotto. Ek dagi ikko, tara ikko tirondaje hi gocche, Buddhore maribatte jeinei je, ta sindi. Maribar akkedi tare, ek gucche gucche pocche goi ta sindi. Dora oye, te denedi je dore ta, hoide a hitte dotte, a hi dorat idu ai na. Te dagine dagi salam guri pocche goi. Hoide, "O Buddho, mui hobor no pang hode. Tui sedokke meye de, tui settoman manjore hoj pacche, settoman prani bolare hoj pacche." Hoide, "Mui bul pode adongotte. Debodotto honar harone tore maribatte ecchonge hor. Tir marinei mari felette, sel marinei mari felebatte." O. Te ekku hi guribi? Ada na, hoide oi. More homa guri di, mui no parim. Te Buddho sebeden Debodotto jindi jebatte hoye sindi no jeni undi jiyegoi. Ekkedi didi padiye tare. Honna Buddho? Te Buddho ja pare tare hoyekkan hoda hode geni manuj thakke bujon. Te bujini buji ada podot jeinei ta hure te gajo madat boi agegoi. Honna? Ui jibe tir maribar, Buddhore maribatte ecche sibe. Dhyan gore loi te automatic. Hakkon poredi Buddhore sebeden Debodotto diye sillong gocche. Sekke Buddho amolot honde se pahar bo nangan Bedar pahar. Ikku honde Gridokut pahar. De, sillo jokke mela di, mela dinedi direct jemba sil sibe judi Buddho idu lugi dogon, Buddho idu guri olo. Mollun de na? Mollun. Kintu uggo silot bari hene he turo ekkan lagine kuchi angulot lakke goi. Roktopat oye. Te Buddho roktopat onar harone siyen jontrona, jedikken norogor jontrona bhog gocche, se duno jontrona bhog gocche hotte Buddho. Ettoman ki jontrona gore, siyon guri gan. Ei edok ki goda hiye dik diye der more, samanyo ekka guri gan. Te Buddho dibbo giyani satte, o, otidor kormo phol. Mui prottek pocchego Buddhore samanyo ekko ide dola mela dok no bucche hale. Siyono sekke siyon guro. Obuj mane. Sei kormo phol ikkunu mo sidu bek ecche de. Ei se amare hoide oi, prottek manjore hoide oi, sil pale batte, mui jettoman je bhog gocchong, sej jormot porjonto rehai no paotte se kormo pholottun hotte Buddho. Ami do Buddho dokke sil no pale. Pale ni Buddho dokke sil pale? Bodhisotto obostha. Ikku tumi ekko ekko bodhisotto doccho, ekko haja manuj. Tumi dayok. Tumi Buddho dokke sil palor ni? Na, Reboto bhante pale pare. Toi ami hidikke bhog guribong? He? Ei se hotte Buddho patisarano. Jodokkon song bhugi no pureba, tomare pisu gorede, picche jebode hoide. Siyen to idu lungi bogoi. Buddho hotte. Tui soyong, mui tomare nirban nijeyo noi, sorgot nijeyo noi, Brahmo logot nijeyo noi. Honna hotte? Buddho. Tomar kormor darai tumi jebade hotte. Mui hi hongor hub onusoron goccho, Buddho. Toi siyenir darai tumi sorgot o jeba, Brahmo logot jeba, nirbanot jeba, jidu icche sidu jormo dharon guriba goi, Buddho hotte. Te emba jinganir moddedi, jemon ama adaman age hidikke, ikku hidikke olo, jedok puronor hiyongan, sedok bek pijedi jadon. Jadon do di noi. Agedi problem pojje hule olode ei besa ui huli de pore, bangi banga huli de pore. A ikku hi oye de? He? Hanje bauri hiyong ekkan. Da, bhante tun dhormo hoda suni batte. A iyot do toma hiyongo bhante mui. Dorkar hi? Tenga do deno bole. Bhante, pach so jon ini jodi Ponchosil loi labile, o bhante ekka dhormo hoda hoi de. Suni pao de nuni. No parim noi do no homme nuni mui. Songho dan gora no porotte nuni. Na ukko juj dan gora porotte. Tui asoron sorgor o hotte Buddho. Ama hiyegan ami sorgot to. Iyenor buk buga puribo hotte Buddho. Ami noi. Ami hintu hobor no pei. Hobor no pei. Hintu bugir. Automatically bugir. Hono somoy accident oi, gari accident. He? Mui ille ille ek saptattun ugure olode mada pire utte de. Eto jontrona. Doctor oi dujeni je hul no pangor. Continue tablet, mane sobo tablet hei ure noi. Te ekkan kahini otte otte edo dudi otidor kormo phol. Iyeno mor oi pare. Hiya? Ar doctor chere degele doctor che hoide hissu nei. Te Buddhore, uggo Buddho amolot, uggo bhante bhabona gore, e dok jontronai no pare. Hintu madabo jontronai no pare. Isthir oi thei no pare de ai. Edok dhyan gore nei. Te icche gore, helle gore, no hoi je. Ekdine last mane simar bara be phire jokke oye, te baddogoto compel, Buddhore holode, "Bhante, mui edo chesta gorong dhyanot boinei boi, bhabona guribar. Ei, edo chesta gorong, nei, hoidiyo, boi no parong. Iyen dojjo dhuri no parong. Hi iyen mor?" Buddho dibbo gyani satte, "O, odidor kormo phol ohon don." Hikke bile ohon don hotte Buddho. Maj bo maj ije bile ije de. Ije maj ni no phalani. Ui phalle ni jalo di ije, ije sirigun sibi de de. Bile ei si kormogan bada biye de. O, duk pebe majjo ekko. Oi di noi siye. Mono sittottun jagi. Ekku hene hobor pebo, jokke orohot oye, sekke de hoide, o, hingse monobhabbo sippe de tai. Honna bhante boi ije krodh totha rag iye loi sibine se kormogan buk gocche de. To iyeno kormo phol oi pare, Reboto bhante. Ecche ei mada phiregan 10-15 bojor olo bugongotte. De, ecche noi hintu. Ei hoyek dino hoda noi. Ei 10-15 bojoror bugongotte. Ei gorom jokke obo, sekke oi. Ei rod jokke ejer, rodtan, ei aje aje. Ekka tik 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 gore. To haje mui hom bi oi, ami manob jinghanigan lab gocchi, tumi ami bekkun manuj. Ei kormo phol ohon don hotte Buddho. Bujibatte chesta gorana hotte. Bekkune pire gore, bekkune doran. Doran de noi, bekkune doran. Toma po sabaune tomare jokke tumi jokke maro, "O ma o, no maccho na, no mari, ekka pire pange ma. O no gurim do ma o." Te hitte honde tara? Ikko hugurune, hugur bore mugulede he, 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 pire pai ni te o da, da, pire pangotte, pire pangotte, hoi, hoi, jai guri ai. Siyeno amattun buja puribo. Pire pai te dogore. Pire no pedo no holo. Eh? Heng, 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 heng guri jai. Siyen tar obode, te bujatte, siyen te hotte. Ami jedikke mama dai marile, "O ma o, no gurim, baba, no mari, no mari ja, mui ar sodan no gurim ar." Edikke ami hoi. Tui saje, se jekke gurinei kormo sedona loi kormo guriba, bek hissu di.